Mejuah-juah, salam sehat man banta kerina perpulungen Tuhan i ja pe kita ringan. Bas wari enda isapa kami ka kam ulihi arah bahan PJJ tanggal 25 April seh 1 Mei. Alu tema, erkiteken keleng atena kita jadi anak-anakna. Ntah pe ibahan i je subtemana identitas kalak si tek. Si ibuat i bas Epesus 1 ayat 3 seh 6. Perpulungen si ikelengi Tuhan, adina sitik-sitik si ikuti kerna berita selebritis, tentu si tandai me si gelarna Ruben Onsu. Jadi Ruben Onsu, ia iangkatna anakna si igelari Betran Peto. Jadi, kenca Betran Peto enda jadi anak angkat Ruben Onsu, kegeluhenna reh ulina, bage. Ia semakin terkenal. E makana enggo maju ia genduari kegeluhenna. Seh maka nterem pe kalak adina mereken komentar nina, "Ih, aku pe nggitlah jadi anak angkat Ruben Onsu." Melala ka kalak pe ngatakenca, "Aku maulah jadi anak angkat Raffi Ahmad. Aku maulah jadi anak angkat Presiden Joko Widodo." Erkiteken memang jadi sada kebanggaan adina orang tuanta, adi bapanta kalak si hebat, adina bapanta kalak si berpengaruh. E pasti lit efekna man banta. Jadi bagi Betran Peto ndai pe, kenca ia iangkat Ruben Onsu, e maka ia lit identitasna sebagai anak selebritis. Ia pe dungna enggo jadi selebritis. E pe erbahanca ia bangga, kalak si ngidah-ngidah pe bangga, bage. Tapi arah bahanta, bahan PJJ si ipeseh i bas berngi enda, makana kita enda labo kalak si berpengaruh bas doni ngenca sebagai orang tuanta. Tapi isingetken makana kita enda ijadiken Dibata jadi anak-anakna. Labo kalak si berpengaruh ngenca bas kuta, bas Indonesia, tapi kalak si berpengaruh sejagat raya. Orang yang paling berpengaruh i babo kerinana. Ia si nepa kerinana, e me bapanta. Ia me si ngangkat kita jadi anak-anakna. La terjeng anak angkat ngenca, tapi anak sah. I bas Jesus Kristus kita ijadiken jadi anak-anakna. Jadi, e maka ikataken i bas Epesus pai ndai nina, erkiteken persadanta ras Kristus, kita enda enggo jadi anak-anak Dibata. Perpulungen si ikelengi Tuhan, erkiteken si e me igejapken Rasul Paulus, e makana ikatakenna ndai, "Pujilah Dibata." Engkai maka sipuji Dibata? Erkiteken identitasta selaku anak-anak Dibata. Identitasta e penting. Sieteh uga pentingna identitas. Adi bas kegeluhenta si tep-tep wari pe, identitas e nge si ipindo lalap adina kita ngurus surat-surat. Ertambar pe kita, ntah erkai ke pe kita, identitas pasti ipindo lalap. Sebab e banci ikataken jati dirinta. E maka identitas itu begitu penting dalam kehidupenta. E maka kita pe situhuna identitasta enggo baru. Adi mbarenda identitasta e me kap kalak perdosa. Budak dosa. Tapi erkiteken reh Tuhan Yesus, nggit Ia berkorban man banta, e makana identitasta iubahken Tuhan. Kalak si enggo ngaloken Tuhan Yesus jadi Juruselamatna, identitasna enggo mbaru, lanai budak dosa, tapi identitasna sebagai anak Tuhan. Jadi identitasta enggo berubah. Identitas sebagai anak Tuhan, em si penting man banta. E maka Bapanta, e Tuhanta, Yesus Kristus. Jadi Bapanta orang yang paling berpengaruh i bas jagat raya enda. E maka harusna kita berbangga hati. Engkai maka bangga? Erkiteken kita anak Dibata. E maka identitasta selaku anak Dibata ndai, erbahanca si pemena lebe. Identitasta selaku anak Dibata erbahanca kita ngasup muji Tuhan, erbahanca kita bangga sebagai anak Tuhan. Engkai maka bage? Erkiteken ikatakenna tangkas keleng ate Tuhan seh man banta. Erkiteken kita enggo anak-anak Dibata, labo terjeng identitas ndai ngenca, tapi pe berekenNa keleng ateNa e. IsehkenNa keleng ateNa e man banta. Kekelengen Dibata e, kekelengen Bapanta e luar biasa ialoken kita bas kegeluhenta. La lit kekelengen si ndauh belinen asangken kekelengen Bapanta si i Surga e. Sebab Ia nggit mate, sebab Ia nggit berkorban segelah kita terkelin. Berkorban labo guna kalak si hebat, berkorban labo erkiteken ulinta, tapi erkiteken gutulta, tapi erkiteken dosanta seh buena. E nge nggit erkorban. E maka keleng ate Bapa e tuhu-tuhu mbelin man banta. Alu bage harus sigejapken makana adi kesahna pe berekenNa, kai si la ibereken Tuhan man banta? Kesahna e nggit Ia mberekenca man banta. E makana lebih asangken kesah kai kin akapndu? Tentu kesah e nge si mbelinna. Nyawana pe berekenNa, apalagi si deban-si deban, tentu berekenNa man banta anak-anakNa. E maka ikataken Paulus pe ndai, enggo ipasu-pasuNa kita alu erbage-bage pemere pertendin. Melala pemere Dibata man banta, melala pasu-pasu Dibata man banta. Adi jujur kita, pasti sieteh, pasti siakui maka melala pemere Dibata e man banta, la terkirai, la tertaktaki pemere Dibata seh nge genduari e man banta. Selaku anak, iberekenNa kai si mehuli man banta. Rikutken kekayan sorgawi, rikutken kai si ngena ate Tuhan, iberekenNa e man banta, sebab Ia Bapanta. Inget Ia Bapanta, maka pasti kai si mehuli, kai si pindo kita, e iberekenNa man banta, sebab kesahNa pe iberekenNa man banta. Jenari, identitasta selaku anak-anak Dibata e ngingetken kita makana kegeluhenta harus berbeda. Jadi perpulungen si ikelengi Tuhan, engkai maka penting identitas enda? Gelah sitandai ise man banta. Adi kalak si la tandaina ise man bana, e susah kal erbahanca maju e. Tapi kalak si tandaina man bana, tentu ietehna kai si harus ilakokenna. Adi kalak si kantoren ia, identitasna ntah pe statusna sebagai pejabat, tentu adi lawes pe ia erdahin, perbajuna pe bagi sekalak pejabat, sekalak kantoren. Labo ka mbahna cangkul, labo ka ia ersepatu but, labo ia ercana pendek ku kantor, sebab e la sesuai ras statusna sebagai seorang pejabat. Tentu sembabakenna ras statusna e. Bage pe adina statusta perjuma-juma, identitasta ninta ndai, kita sekalak perjuma-juma. Pendahinta sekalak perjuma-juma. Tentu labo me ndai kita lawes ku juma make kebaya. Ntah pe lawes ka kita ku juma errok sepan, si pake ka sepatunta hak tinggi. Tentu la sembaba ras statusta ndai. E maka kita si perjuma-juma, si pake basahenta baju ku juma, si bawa ka me cangkulta. E maka sembaba ras kalak si identitasna, statusna perjuma-juma. Adina ia ka, pendahinna ka sebagai biduan, statusna ka sebagai biduan, tentu sembabakenna ka ras uisna, ras penampilenna pe. Sebab identitas mempengaruhi kegeluhenta. Statusta mempengaruhi kegeluhenta. Bage pe kita selaku kalak Kristen, kita si enggo identitasta ndai iubahken Dibata, statusta ndai enggo iubahken Dibata jadi anak-anakNa, e maka la banci lang kegeluhenta pe harus sembaba ras identitasta e. Identitasta e maka kalak si tek, identitasta e maka anak-anak Dibata, e maka perbahanenta pe harus bagi anak-anak Dibata. Perpulungen si ikelengi Tuhan, adina perpulungen i Epesus tupung si e, isingetken Rasul Paulus ulihi arah suratna, maka min arah surat enda pe sura-sura Rasul Paulus, perpulungen i Epesus e jadi min bagi anak-anak Dibata, la terpengaruh oleh dunia, la terpengaruh arah kai si lit i sekelewetna. Tupung si e i kota Epesus, kota Epesus merupakan kota si maju, e maka i Epesus e galang kal je kuil-kuil. Melala kuil-kuil si megah i je, janah salah sadana kuil si paling megah, e maka kuil Dewi Artemis, ntah pe Dewi Kesuburan. Jadi Dewi Artemis e enda me si isembah nterem kalak si i Epesus. Jadi adina Dewi Kesuburen, ia mbereken kesuburen, janah lagu langkahta tupung menyembah Dewi Kesuburen e pe, e la ngena ate Dibata, la ngena ate Tuhan Yesus. Sebab harus me enda i bas kuil e, dilaki ntah diberu, ise pe ia harus melakukan hubungan suami istri, amin pe e la ndeharana. Jadi ras ise pe kita bebas berhubungan i bas kuil e. Sebab bage maka ipasu-pasu dewi e, gelarna pe ia Dewi Kesuburen. Jadi berhubungan suami istri ras kalak si deban, ras ise ateta i je inganna i bas penyembahan Dewi Artemis. Kuil e bage begahna. Tapi isingetken Rasul Paulus, amin gia bage kegeluhen kalak i Epesus, amin gia bage meriah akap nterem jelma, sebab e kenikmaten dunia. Tapi selaku kalak Kristen, selaku anak-anak Dibata, kita harus tampil beda. Harus tampil beda. Sebab Dibata pe enggo jadikenna kita jadi anak-anakNa. Enggo ipilih Dibata. E maka harus berbeda dari orang lain. Perpulungen si ikelengi Tuhan, bage pe kita selaku kalak Kristen i bas genduari enda, harus maka sieteh identitasta e mekap kalak si tek. Identitasta e mekap selaku anak-anak Dibata. E maka, amin meluat pe sekelewetta, kita lanai ikut-ikuten. Nterem pe kalak perjudi deherta, kita lanai erjudi. Nterem pe kalak si korupsi deherta, kita la korupsi. Nterem pe kalak si memegahken kai si lit i bas ia, kita lalap rendah hati. Melala pe biak-biak si la mehuli i sekelewetta, tapi kita tetap sijaga maka kita anak-anak Dibata. Sieteh identitasta ndai, e maka kita pe la nggit seri ras doni enda, sebab kita lanai anak-anak doni, tapi kita sebagai anak Dibata. Jenari, identitas kalak si tek, identitas selaku anak-anak Dibata. Sieteh maka ndai bagi si ikataken i bas kitab Epesus 1 ndai, maka Dibata e enggo milih kita jadi sikerajangenNa. Adi ikataken Paulus, ope denga pe ijadiken doni enda, kita enggo ipilih Dibata jadi sikerajangenNa. E maka arah persadanta ras Kristus Jesus, kita enda enggo ipebadiaken i lebe-lebe Dibata. Em erbahansa makana kita pe layak i lebe-lebe Dibata. Engkai maka ilayakken, engkai maka ipebadiaken, gelah atan kita jadi anak-anak Dibata. Engkai makana enda ilakoken Tuhan? Erkiteken keleng ateNa man banta. keleng ate Dibata man banta, e maka Tuhanta Yesus Kristus nggit mereken geluhNa, gelahna badia kita, gelah layak kita jadi anak-anak Dibata. Tentu keleng ate Dibata e sigejapken i bas kegeluhenta. Janah adina kin kita selaku anak-anak Dibata, sieteh uga belinna keleng ate Dibata e man banta, kita pe harus ka rutang nehken kekelengen. Jadi kita anak-anak Dibata harus ka nehken kekelengen man kalak si deban. Em sebabna Rasul Paulus pe arah surat Epesus enda, perban ia enggo ngejapken keleng ate Dibata, e maka ia la egois. Labo dirina ngenca ipentingkenna, labo dirina ngenca ukurina, tapi rukur ia kerna kiniulin kegeluhen perpulungen i Epesus. Padahal posisina waktu Rasul Paulus nulis surat Epesus sada enda, ia sangana i penjara. Paulus sangana i penjara, tapi si lit i bas benakna, si lit i bas ukurna, labo kerna dirina. Tapi amin pe ia i penjara, ukurkenna uga kerna kegeluhen perpulungen i Epesus. E makana ikirimna suratna, surat e ibahanna, jenari ikirimna man perpulungen i Epesus, sebab keleng atena perpulungen Epesus e, gelah ula min bene, gelah ula min seri ras doni, ula seri ras kalak si deban si nembah dewi-dewi Artemis ndai. E ncidahken makana kalak si enggo ngejapken keleng ate Dibata, ia lanai egois. E maka kita selaku anak-anak Dibata pe si enggo ngaloken keleng ate Dibata, tentu kita pe harus erlajar bagi Paulus, lanai egois, lanai kerna kepentingenta ngenca siukuri, lanai kerna dirinta ngenca siukuri, tapi ngasup kita ngukurken kerna diri kalak si deban. Ngasup kita ngukurken kerna kepentingen kalak si deban, kerna keselamaten kalak si deban, bali ras kai si ilakoken Rasul Paulus. Jadi identitas kalak si tek e ngasup nehken kekelengen man kalak si deban. Identitas kalak si tek e erbahansa kita tampil beda, la seri ras doni enda. Identitasta selaku kalak si tek e erbahansa kita bangga memiliki Tuhan, e maka sipuji lalap Ia, sebab Ia Bapanta. Amin. Tuhan si masu-masu katana.